Hnub no tuaj li Nyiaj Tswb na, lawv nce cev tshiab na, hnub no saib seb lawv nce cev tshiab saib li cas. Nej ua dab tsi na? Es lauj kaub tais diav tib si na yog. Nej mus qhov twg yuav ev lauj kaub nrhiav nraws xwb na? Yuav los tias lawv ua tau ib lub vaj lub tsev, peb es ncej nyiaj ncej kub es plig tsiaj plig txhu plig qoob plig loo hauv no nyab nyab los mus ua tau vaj tau tsev zoo tos kom los mus nyob los mus ua nom ua tswv no peb yuav los mus na. Yog li ces hnub no twb ua tau vaj tau tsev lawm ces kav tsij los nyob na, yog tau nom tau tswv tau vaj tau hwv lawm. Yog tias neb coj tau nkawd los lawm yog no ces yuav ua no ua caw neb los vaj los tsev coj nkawd kom los txog vaj txog tsev. Qhov no ces yog nkawd vaj nkawd tsev lawm ntag. Nim no yeej muaj tub cuaj txwg tub mab yim txwg tub qhe ua tau tsev ntsa zeb ua tau tsev ntsa tsua tos lawm, ces ua nim no yeej qhib rooj lug tos lawm ntag. Es los txog lawm no ces coj lauj, los kom txog tsev lauj, nkag vaj nkag tsev. Ua, cas tsis siv mag lawm. Cov no yog los Looj Ceeb los lawm, tsis teb tsis chaw puag tom Looj Ceeb los lawm. Los ntau qhov dhau. Qhov tiag tiag yog los tim Xav Vam los xwb no na. Hnub no Nyiaj Tswb nkawd tau lub vaj lub tsev tshiab lawm, lawv nce vaj nce tsev tshiab na hnub no. Thiab cov niam txiv tub niam thiab txiv, cov xeeb leej xeeb ntxwv, xa plig tub plig ki, plig niam plig txiv, plig txij plig nkawm na, xa los cob rau neb, plig noj plig qoob plig loo plig nyiaj plig kub los rau neb no na. Mloog rau neb na, hnub no wb cob rau neb na. Los mus lauj, yog ob tug no ntag lauj. Tub mab cuaj twg tub mab yim twg twb qhe los lawm hnub no na. Nej yog ob tug xub teb lawm ces nej los ntej ntag, na. Yog nkawd tsis ua ntej nkawd tsis zam thiab ne yog. Tias peb ua ntej yog. Plig niam plig txiv plig txij plig nkawm plig tub plig kiv, nim no plig tsiaj plig txhu los txij los txhua ntag na. Ua yam tsav tias hnub no tau lub vaj lub tsev tshiab lawm, txhob mus nrhiav tom hmab tom suav ntawm no, twb yog chaw nyob chaw pw ntawm no twb yog chaw, ua yam tsav. Txhob mus nrhiav nram hmab nram suav ntawm no twb yog yus li pas liaj pas iav muaj tiag tiag no na. Tau cuaj ntsig iav, ncaj yim ntsig iav ntev. Los, cuaj leeg tub yim leej ntxhais. Txiv niam. Peb ua. Haus tau ces haus li ntag. los txog tau vaj tsev tshiab.